beli ya. Yo. Ini kecil loh, dia tetap jempol loh, sama yang ini deh. Balerina Capucina. Terus apa lagi sih? Ini bagus loh. Aku cari gantungan. Ini bagus. Dek, tungtung sahur nggak ada, Dek? Nggak ada. Ini loh, tungtung sahur atas. Masih pakai lipstick ya? Ada cappuccino assassino. Nggak usah. Ini adalah gantungan kunci loh guys. Mau lah guys. Tuh. Bagus. Ada juga ini ya, Balerino. Aku kan lihat-lihat Lucu ya, soalnya. Juga ini masih banyak ya.